الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله مورد الأيام والأعوام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان بشيرا ونذيرا لجميع الأنام. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على هذا النبي الكريم فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بنفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وقال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Alhamdulillah, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, sehingga ri lalenna iyewe wettue kita masih sempat hadir di tempat yang penuh mubarakah ini. Dengan tujuan kepada melo pannessai tanra akatangetta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makkutoparo paimeng, tenriallupai toi makkiring salawa nennia pappasalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi simata mancajie suro, uswatun hasanah ri lalenna atuwongetta. Salah satu misi Nabi sallallahu alaihi wasallam iyanaritu untuk padecengiwi ampe kedona umma'na. Pappada toha narampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima salihal akhlaq." Majeppu iya riutuska naseng Nabitta untuk passukkui ampe kedo madecengnge. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ripolei ri malaikat Jibril. Nainappa fangulutta malaikat Jibril mappasengngi ri Nabitta tellu fassaleng. Yang pertama, iyanaritu, "Ya Muhammadun, ish ma syi'ta, fa innaka mayyitun." E Muhammad, tuwoko tega-tegako monro. Tapi engngerangngi, mesti narafi'ko riasengnge amateng. Nasihat yang pertama ini mengingatkan kita tentang kematian. Iyanae amatengnge, hadirin sekalian, de nawedding laicapa-capa apolengenna. Engka to mattengngangngi massempajang namate. Engka to mattengngangngi majjenne namate. Engka to mattengngangngi mangaji namate. Alhamdulillah, bangsana maneng iyaro ritellai mate naccappuri deceng. Agafi engka to bangsana mattengngangngi maringkalinga fangaja-fangaja deceng, natudang-tudang, namate. Bahkan engka to mabbere ada-ada madeceng, mate to. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bangsana na iyewe riellau ri Fuang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi nato mattengngang makkasiwiang ri Fuang Allah Ta'ala, nanala taro-tarona Fuang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba de'tu na iya manenna atanna Fuang Allah Ta'ala, nalai taro-tarona Fuang Allah Ta'ala, mattengngangngi pigau deceng. Sebalikna onnangngero engka to tau manaccappuri ja, mattengngangngi boto namate, mattengngangngi minung ballo oplosan namate, mate mabbampangeng. Tegi contohna, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akki televisie. Maka dari hal-hal ini kita naudzubillah min dzalik. Illau linrung ri Fuang Allah Ta'ala. Nasaba riasengnge amateng, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Narekko pole ajalanna seddie rufa tau, tampeddingngi ifaddimonri, namoni cinampe' mua. Tampedding toi ifaddiolo. Ya, di dalam surah Al-A'raf ayat 34. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena kematian merupakan satu hal yang pasti. Maka yang harus kita jaga adalah pekkogi carana natorrewa ri fammasena Fuang Allah Ta'ala, rigau engkana mattengngakki pigau deceng. Ya, ritellai husnul, apa namanya, husnul khatimah. Di akhir hidup kita itu mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Ya, nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Nigi-nigi tau rifaccappureng adanna, napuadai kalimat la ilaha illallah, tamai ritu suruga. Ya, iyaro naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkutoparo paimeng rijagaiwi teppe'e nennia ifakewi pakkegunai pegau amala-amala iya madecengnge. Ya. Hadirin jamaah Jumat dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amala'e, iyaro amala'e mancaji matu yewa siraga-raga ri lalenna kibburu'ta. Iya, nennia yewa sibawa mangolo ri olona Puang Allah Ta'ala. Iya, naparengerangiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lalenna hadese'na makkada, "Yatba'ul mayyita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u itsnan, ahluhu wa maluhu, wa yabqa wahidun amaluhu." Iya. Tiga hal yang akan menyertai mayit itu, yaitu keluarganya, hartanya, dan amal perbuatannya. Nayakia dua lisu lao ri bolana, seddi mani monro. Nah, tega lisu iyanaritu waramparanna nennia keluargana. Tapi aga mani monro, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu amala decenna, amala'na. Iya, agi-agi nafigau ku lino, deceng togi, ja togi nafigau. Iya maniro matu newa sibawa ri lalenna kiburu'e. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba riasengnge amateng, pasti naduppaiki. Kenro-kenroki monro, yekko naratti wettunna, pasti nafoleki riasengnge amatengengnge. Naikia Puang Allah Ta'ala mi bawang simata missengngi tega onronna, tega wettunna. Narahasiakan Puang Allah Ta'ala wettunna, onronna, passabarenna. Iya. Engka seddi kajajian, seddi tomatoa, yang mempunyai seorang anak, melo jokka ri saliweng kampong. Naekia matoanna, apa namanya, tau matoanna merasa khawatir nasaba wettuero terjadi cuaca yang sangat buruk. Khawatir akan terjadi apa-apa terhadap pesawat yang akan ditumpangi anaknya. Ya, naekia de' to namaelo maccangi anakna jokka. Gangkanna ri wettu lettu'na ri bandarae, mattajeng pesawat, makkedai matoanna, makkedai tomatoanna, "Atinro-tinrono yolo, Nak. Engkapi pesawat e uteddukko." Padahal ri lalenna atinna tomatoanna makkedai, "Lettuppi uteddukko, Nak." Ya, supaya de' najokka. Ya, maksudnya ro lettuppi ro kappala'e, napaiteddu'i. Bara de' najokka iro anakna. Ya. Luttu'na pesawat e, natedduni anakna. Tapi apa yang terjadi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? De' nanoto anakna alias rewe'ni ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Padahal iyami nasuroi matinro anakna karena khawatir terjadi apa-apa. Iya. Nasaba aga senna e, cuaca yang buruk pada saat itu. Jadi, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, assalang naratti wettunna seddie ata rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala, apapun itu sebabnya, ya, mesti rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan Allah rahasiakan itu, narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Iya. Jemaah-jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagi sebagian orang, kematian merupakan sesuatu yang menakutkan. Mappekatau-tau. Namun ri sesa'na tau mateppe'e justru napersiapkangngi alena untuk siruntu Puang Allah Ta'ala. Dan justru kematian menjadi momen yang sangat indah dan dirindukan bagi orang yang beriman. Bukankah kematian mengantarkan orang beriman dari kehidupan dunia yang fana ini kepada kehidupan yang nyata, kehidupan yang abadi? Hidup di dunia hanya sementara, tapi betul, sementara namun sangat menentukan kehidupan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di akhirat nanti. Yang kedua, pasanna malaikat Jibril ri pangulutta, ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu, "Wahbib man syi'ta fa innaka mufariqu." Ya, poji manenni tau mupojie, tapi pasti musale maneng matu. Ya, mesti masarako. Makkedai pangulutta malaikat Jibril ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak masalah kita mencintai keluarga kita, istri, anak, dan harta yang kita miliki. Namun tanamkan dalam keyakinan kita bahwa semuanya akan kita tinggalkan. Contoh, ya, apa namanya, suami istri akan berpisah, antara orang tua dengan anak pasti akan berpisah. Kalau salah satu di antaranya lebih dulu dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sehingga yang harus kita lakukan adalah menjadikan setiap yang kita cintai menjadi jalan untuk semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah, "Wa'mal ma syi'ta fa innaka majzi'um bih." Ya, pigau manenni anu mupojie, tapi angngerangngi riwale'ko tu matu. Artinya, setiap perbuatan yang engkau lakukan, silakan. Apapun yang engkau lakukan di dunia ini, mau melakukan hal-hal yang melanggar, apa namanya, perintah Allah, meloki pigau napoji Puang Allah Ta'ala, naccangi Puang Allah Ta'ala, idi mani bawang, naekia angngerangngi makkeda, sininna purai mupigau, pasti mupertanggungjawabkan manengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Pasti nawale maneng Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkedai toaccata, siapa yang menanam kebaikan akan dibalas dengan kebaikan, dan siapa yang menanam keburukan akan dibalas pula dengan keburukan. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Barang siapa yang mengerjakan kebaikan sebesar, apa namanya, sebesar biji zarrah, ya, niscaya dia akan melihat balasannya. Namo padami sibiccu kama-kama iyaro dipigau'i ri lebo'na iyawe lino, maka mesti lolongeng manengngi pamale pole ri Puang Allah Ta'ala. Ada balasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira cukup, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Aqimus shalah.